Clwb Clinc yn cyflwyno Seren Stoc gyda Stonk, Iron Pan, Ellen Man, Demon Dennis, Sean Horn a... O fi, Josh. Un tro ar y ddaear, roedd 'na goedan ddolig hapus a seren ddisglair ar ei phen. Roedd y byd yn hapus a phawb yn edrych ymlaen am y Nadolig. Ond, un noson dywyll oer, cafodd y seren ei dwyn. Beth sydd stonc? O, Iron Pan, mae rhywun di dwyn y seren. O na! Y Nadolig a'i hyd wedi diflannu o'r byd. Pwy fysa'n gwneud ffasiwn beth? Pwy fysa'n difetha'r Nadolig? Ellerman a Demon Dennis. Hei! Welas i nhw'n dwyn y seren. Athon nhw drwy portal massive i Mars. Diolch Josh, Iron Pan, ar ei ôl nhw! Oce mêt, wela di yma. Da iawn, Iron Pan! Da iawn, Stonk. Mae'r seren yn ôl ar y goeden. Da iawn chi. Ho, ho, ho. Ia. Nice one. O na! Mae seren wedi mynd. Ah! O na. Ydy Ellerman a Demon Dennis wedi mynd am byth? Ta oes ganddyn nhw magic powers i wrthsefyll asteroid? Cawn weld.